Väga tore, tundub, et mikrofon kostab kenasti. Mina olen siis Anneli Tumanski Väätsa põhikoolist, Kesk-Eestist, Järvamaalt, Paidest 8 kilometri kauguselt. Ja täna meie ja meie poissid räägime, mis põnevaid asju meie Väätsa põhikoolis teeme. Ühest küljest olen ma küll inglise keele õpetaja, aga juhin ka Edwinning ja Comenius projekte. Ja teeme poistega, oleme teinud progetiigri ja laheda asja raames põnevaid asju. Ja poisid hakkavadki rääkima, mida nad tegid progetiigri konkursil ja mida nad tegid laheda asja konkursil. Küll aga täna on natukene kahju sellest, et meiega ei ole Johannes Martin Saart, on aga Stenberillus ja Rikko Teppo Teppan. Johannes ei saanud selgel ajal tulla, aga me räägime temaga, kuidas meil läks pärast. Nii et mina annaksin siis mikrofoni kõigepealt üle Stenberillusele ja tema räägib 3D graafika tehnoloogia ja loodusainete õppehoonest. Tere kõigile, minu nimi on Stenberillus ja olen Väätsa põhikooli 8. klassi õpilane. Mina koos Stenberg Tuleveskiga mõtlesin, et tänapäeva koolid on päris igavad ja mõtlesime, et looks õige päris huvitava õppehoone ja sellest tuligi mõte. Ja te võitegi siis hetkel lahti võtta progetiger.vaatsa.veebi.com ja sealt otsid üles 3D graafika, et sealt näete pilte ja natuke jutulisa ka. Ja konkursite tööde alt lähete ja siis järgmine on linnukene on 3D graafika ja tehnoloogia looduseid õppehoone. Aga mis selle maja eesmärk on siis? Eesmärk oli luua õppehoone projekt robootika ja tehnoloogia õppe ning loodusainete õppe arendamiseks, mis oleks ainulaadne nii vabariigis kui kogu maailmas. Eesmärk oli aktiviseerida ja populariseerida tehnoloogia ja loodusainete õppesuundi läbi praktilise õppe. Võimaldada hooned kasutada ka teistel maakonna ja vabariigi koolidel, rahvusvahelistel koolidel ja instituutidel korraldada erinevaid õppehävi ja õppetunde. Ja muidugi ka lõimida erinevaid õppeaineid. Kuidas on seatud see õppekavaga? Esimese ja teise kooliasme loodusõpetusega, kolmanda ja neljanda kooliasme programmeerimise, füüsika, keemia, geograafia, bioloogia ja astronoomiaga. Töövahendid. Välisvaated tegime programmiga SketchUp, mida tegin siis mina. Sisevaated programmiga Homestyler ja seda tegi üks klass allpool olev 7. klassis õppiv Stenberg Tuleveski. Lisaks tegime ka siis sellele projektile filmi juurde, mida kahjuks te täna ei näe, aga hiljem räägin teile, mis seal filmi sisus toimus. Ja hiljem saate nüüd seda vaadata. Ja filmid siis monteerisime programmiga Adobe Premiere Pro. Ja nüüd võitegi siis avada kodulehe ja kerida alla poole seal, kus näete meie majades pilte. Siin on siis 4 vaadet. Eesvaade, tagavaade, külgvaade ja teiselt poolt külgvaade. Nii palju ma võin öelda, et siis see kõige pikem osa on peahoone, akendiga ringhoone on siis laborihoone ja akendeta ringhoone on kliimavõtmete hoone. Lisaks siis lõime kiltide juures võite näha siis, et maja taha on ehitatud ka park, mida saate siis piltidelt vaadata, kus on erinevad tuulegeneraatorid ja erinevad ökosüsteemid, näiteks mustad energia saamiseks. Ja töökirjeldus. Esimene peahoone ja selle konstruktsioon on ehitatud puistust ja viiberglaasist. Fiberglaas on kaetud polaaretkattega, mis suvel vähendab ja talvel suurendab päikese kiirguse läbi laskevõimet.
Katus kaetakse kõrgkarastatu ja spetsiaalse peegeldamisvastase väikese paneeliklaasiga, mille saadakse koolile soojus ja valgusenergiat. Kuna see on õppehoone, siis hoonetel on ehitatud veel erinevaid energiasüsteeme, mida kasutatakse ka õppeesmärkidel. Maatuma soojus, mustad aukud energia kosmosest. Kuna maatuma soojus ei ole mõtet kasutada vaid ühe hoone energia tootmiseks, siis saab seda energiat kogu Pätsa ja ümber kaudsed külad. Hoone vaheseinad on puudutamise peale või puldiku üles tõstetavad nii, et see saab teha üheks suureks ruumiks. Katus avaneb keskelt puldiga maja seinte sisse nii, et vajadusel saab anda tunde ka vabas õhus. Maja taga on dendro- ja tuulepark, kus kasvavad erinevad puud ja põõsaste liigid, ning mida saab kasutada bioloogia ja geograafiat füüsika õppimisel. Peahoones on erinevad ruumid. Esiteks robotika ja droonilabor. Teiseks arvutiklass, kus igas arvutis saab virtuaalse programmi Oculus Riftilid abil minna vastavasse riiki või mandrile. Seal liikuda ja õppida sealse keelt, kultuuri, ajalugu, majandust, suhelda sealsete inimestega ja nii edasi. Samuti saab õppida astronoomiat, kus on programmi abil saab minna kosmosesse erinevatele planeetidele ja päikesüsteemidele. Kolmandaks klassiruum, kus on interaktiivsed seinad ja hologramm projektor, mille abil saab näidata filme vastavas riikides kohandatuna. Klassiruumides on kerged moodulauad, mida saab ümber tõsta vastavalt vajadusele. Kuna tegemist on 2050. aastaga, on õpetajate abilised klassides robotid, kes jagavad töölehti ja muid materjaali. Eraldi ruum on muuseumituba, kus on välja pandud erinevad küttesüsteemid, päikesepaneelid. Tänapäevasel kujul on selleks ajaks juba vanamoodsad. Samuti maaküttesüsteem, tuulegeneraatorid ja keskküttesüsteem. Teine laborioone ehk akendiga ringhoone, seinad ja katus on fiberglaasist. Aknad kaetub polaroidkattega. Seal asuvad laboratoorium, keemia ja füüsika katsetele. Samuti astronoomia klassiruum koos teleskoopidega. Hoone on pöördpõrand, kus saab vaatlusi teha igast ilmakaarest. Kolmas kliimavöötmete hoone, Akendetta ringhoone, on jaotatud viieks ruumiks, kus on erinevad põhikliimavöötmed. Ekvatoriaalne vööde, troopikavööde, parasvööde, polaarvööde. Igas vöötmes on välja ehitatud vastavalt nende pinnas, taimestik ja mullastik, niiskustase ja temperatuur. Õpilased saavad seal teha vaatlusi, õppida taimestikku, loomastikku, katsetada vastavalt riietus paras polaarvõtmes. Majades tulevad teitvet ei saadeta enam lokaalsesse kanalisatsiooni, vaid puhastatakse kinnistusiseselt. Veest eraldatakse tahked osad, mis lähevad kompostiks dendroparki ja troopikataimedele. Puhas vesi lastakse taaskasutusse. Projektil on ka interdisciplinaarne aspekt. Seal saab lõimida erinevaid õppeaineid, näiteks füüsika ja keemia, võõrkeeled ja geograafia ja bioloogia, IKT ja füüsika, keemia, tehnoloogia ja võõrkeeled. Majandusõpetuse saab analüüsida hoone ehitamise kasumlikust, kus leida rahalisi vahendeid ehitamiseks. Kui suured on püsikulud elektrile, veele ja kuidas panna hoone tulu teenima. Hooned saab kasutada ka töötubade ja koolituste korraldamiseks, tehes koostööd kolledžitega ja ülikoolidega, samuti ettevõtetega, asutustega ning energiakeskus, AHA keskus.
Tartu Observatoorium ja teised. Töötube ja tunde saavad õppehoones läbi viia nii maakonna kui ka vabariigi koolid. Hoone on ainulaadne nii meie vabariigis kui kogu Baltikumis ja Põhjamaades. Seetõttu arendame ka rahvusvahelist koostööd, mis saab toimuma võõrkeeles. Tinnete siis, kellel on võimalus või oli, siis siin nägite intervjuud Väätsa põhikooli direktori Enn Lehtpuuga ja Väätsa vallavanema Lauri Läänemetsaga, kes leidsid, et see hoone on väga vajalik. Ja kindlasti me proovime selle video teile nähtavaks teha. Töökäik, kuidas me siis seda tööd tegime. Kõigepealt leppisime kokku, kes meie ProgeTiigri meeskonnast hakkavad 3D graafikat tegema. Seejärel saime kokku juhendajaga, et arutada sobiva teema üle. Alguses tahtsime luua uue kultuurimaja projekti, kuid arutelus selgus, et õppehoone on vajalikum. Arutelus leppisime kokku, et loome tehnoloogia ja loodusainete õppehoone projekt, sest nii saab kasvatada huvi looduse, tehnoloogia ja õppeainete vastu. Jagasime Sten-Erikuga tööga ära nii, et Sten-Erik teeb sisevaated ja Sten välisvaated. Leppisime kokku ka töövahendites, milleks olid välisvaated programmiga SketchUp ja sisevaated programmiga HomeStyler. Lisaks tegin ka mina filmid hoone vajalikusest ja tööst kokkuvõtva filmi. Juhendajaga leppisime kokku ajagraafiku. Panime paika töö eesmärgid ja seos õppekavaga. Meie koostöö nii juhendaja kui partneriga oma vahel oli väga hea, vaidlusi ja lahkarvamusi ei tekkinud. Kõik ettepanekud ja mõtted räägiti läbi ja tehti kohe ära. Lisaks siis pintisime ka selle õppehoone 3D mudelina välja. Mis saab tööst edasi? Tutvustame projekti oma koolis ja kogukonnas, maakonnas ja huvikorral ka väljaspool maakonda, nii õpilastele, kooli ja oma valitsusjuhtidele. Uurime, kas on võimalik seda hoonet ka reaalselt ehitada või osa ideed ellu viia erinevate ruumide väljaehitamisega oma koolis. Selleks uurime tasuvust ja erinevaid finantsi. Kas teil on vahepeal küsimusi, et võite vabalt siis julgelt sinna jutukasse kirjutada? Jah, et kindlasti võite vaadata siis meie kodulehte progetiigervaatsa.veebli.com, kus näete siis, kuidas me tegime neid sisevaateid ja välisvaateid ja palju huvitavad materjale veel. Jah, ja see olekski siis minu poolt kõik ja nüüd annan siis sõna meie teise töö esindajale, animatsioonitegijale Rikko Teppo, palun. Tere ka minult poolt. Minu nimi, nagu te kuulsite, on Rikko Teppo Teppan ja tegin siis animatsiooni koos Johannes Martin Saarega, keda täna kahjuks ei ole, aga ma räägin siis üksi. Et meie pea eesmärk oli siis luua õppematerjale teise ja kolmanda kooliastme inglise keele õppimiseks. Nii arendada inglise keele oskust, ühendades keeleõppe ja IKT, saada kogemusi uue arvutiprogrammi õppimisel ja meeskonnatöös. Seos õppekavaga oli teise ja kolmanda kooliastme inglise keele teemad ja sõnavara kolmanda kooliastme arvutiõpetusega. Töövahendid olid animatsiooni tegime siis me GoAnimateiga ja heli lugesime peale Audacityga. Töökirjeldus. Valisime erinevad teemad. Ette antud teemal jutu loomise animatsioonina, mõistatuste tegemise ja inglise keele õpiku põhjal küsimuste koostamise. Esimene töö. Traveling to Florida. Jutu loomine animatsioonina kirjandi kirjutamise asemel on palju põnevam.
Valisime teema reisimine, sest seal saame kasutada mitmekesist sõnavara, ajavorme, tervitamist ja hüvasti jätmist. Õpilased saavad analüüsida nähtud filmi ja sealseid situatsioone, saavad esitada küsimusi ja vastata neile. Animatsiooni loomisel kasutasime palju erinevaid taustu, olukordi ja helisid. Lisasime animatsioonile oma häälega peale loetud teksti. Ja siin samas leheküljel näete ka animatsiooni ajal seda filmi. Teine töö, Riddles. Õpilastel põnev ise luua mõistatusi animatsioonina neid eesti keelest inglise keelde tõlkides või vastupidi. Animatsiooni loomisel kasutasime erinevaid taustu, emotsioone ja helisid. Sellele animatsioonile lisasime samast programmist valitud hääle ja teksti. Kolmas töö, Inventions and Inventors. Koostasime I Love English 4 õpiku põhjal küsimusi leiutistest ja leiutajatest, sest see tundus meile põnev teema. Tegevus toimub klassis ja õpetaja ning õpilaste puhul saame kasutada erinevaid kehaasendeid. Õpetaja saab õpilastele anda aega vastamiseks kokkulepitult filmi vahepeal kinni vajutades. Siin näete ka sellest filmi. Töökäik. Kõigepealt valisime koos juhendaja õpetajaga teemad. Arutasime, mis on meie jaoks huvitavamad ja kõnet arendavamad. Nii leidsimegi, et need on reisimine, mõistatuste loomine ja leiutised. Valisime töövahendi, milleks oli GoAnimate. Koos juhendaja õpetajaga õppisime töövahendi kasutama. Kõigepealt alustasime reisimise animatsiooni loomist. Saime kasutada selle teemalist sõnavara ja pilte. Teisena tegime inglise keelseid mõistatusi. Selleks leidsime huvitava interneti lehekülje. 15. oktoobril tutvustasime konkursi maakondlikus voorus oma töid žüriile. Peale konkursi saime kokku ja analüüsisime žürii ettepanekuid. Kuna žürii palus animatsioone juurde luua, siis koostasime 6. klassi õpiku põhjal küsimusi leiutistest, sest see tundus meile põnev teema. Meil on ühine konto GoAnimates, siis saime mõlemad animatsioone teha kodudes. Koolis vaatasime juhendajaga töö üle. Kahele animatsioonile lugesime peale teksti, ühele valisime hääle, et oleks erinevam ja saaksime ka ise erinevaid oskusi. Meeskonnana toimisime me hästi. Kõik tööd said tehtud ja kokkulepetud aegadest peeti kindlasti kinni. Saime palju uusi ja põnevaid teadmisi animatsioonidest ennast arendada ja õppetöö innovaatilisemaks loomisele kaasa aidata. Samuti aitab see õppeaineid lõimida IKT inglise ja eesti keel. Arvame, et sellistel konkurssidel osalemine tuleb õpilaste lidati kasuks, mis saab tööst edasi. Hakkame mõistatuste ja leiutiste videot kindlasti õppematerjalina kasutama, samuti ka reisimise videod, kus teised õpilased saavad näha, milliseid võimalusi on keeleõppeks ühendades IKT ja võõrkeele. Laeme oma tööd üles ka kooliiluportaali, kus Vabariigi koolid õpilased ja õpetajad saavad neid kasutada. Siin leheküljel on ka pildid meis tööst tegemas ja heli peale lugemust. Kasutamine, kas te mõtlete GoAnimate'i kasutamist? See on jah tasuta. Kuigi ta osad asjad on seal tasuta ja osad on tasulised, nii et kõike seal tasuta kasutada ei saa. Aga tasuta valik on seal, no seal on, ta ei ole väga suur see tasuta kasutamise valik, aga muidugi tasulisi on seal rohkem ja päris põnevaid asju, aga meie kasutasime tasuta variante. Ja. Et näiteks me oleme loonud ka animatsioone veel töövahendiga Toon-Too kirjutatakse. Ja see on ka õpilastel päris põnev olnud. Ja just kirjandi kirjutamise asemel, näiteks kes tahab, kirjutab vihikusse, ja kes tahab, teeb siis animatsiooni, näiteks siin sügisel me tegime oma suvevahaajast ja õpilased said kasutada siis oma tehtud pilte ja kirjutada seda kirjandi asemel. Ja siis talvel oleme teinud erinevatest tegevustest talvel ja jällegi kasutada nii sealseid taustu kui siis ka õpilaste oma tehtud pilte.
Nii et Go Animate ja Toon Duo, aga Toon Duos on tasuta valikuid rohkem, palju rohkem. Nii et seal on see valikute variant suurem. Aga kas teil on veel selle kohta küsimusi ja kui ei ole, siis me läheksime edasi. Kirjutage julgelt, et siis me vahepeal vastame. Siis me läheme edasi laheda asja konkursi tööga, mida tegid meil 8 poissi. Ja 6 olid siis meie koolist ja 2 olid meie kooli vilistlased. Ja see oli selline põnev töö, mis valmis veebipõhisest projektist kuni lõppteostuseni ja see on siis traik. Aga nüüd ma annan sõna uuesti Stenile. Stenile ja Sten siis Rikoga võibolla siis kahe peale räägite sellest, kuidas traik meil valmis ja kust see idee tuli, aga ma kõigepealt tahan öelda seda ennem, kui ma mikrofoni üle annan, et see oli täiesti poiste enda initsiatiiv ühel koolipäeva hommikul tulid poisid minu klassi enne 8 ja ütlesid peale progetiigrit, et nüüd me tahame sellel konkursil ka osaleda. Nii et minu lõpetajal on väga hea meel, et koolis on selline asjalik poiste ja tüdrukute seltskond, kes tahavad ise selliseid asju teha ja konkurssidel osaleda, sest see on neile põnev. Nii küsimus, mis programmiga tehti animatsioon? Animatsioon tehti Go Animate. Ma kirjutan siia alla ka selle. Üks hetk. Ja Tunduga tegime teise. Kas te näete neid nimesid? Nii on näha, jah. Väga tore. Et need on sellised põnevad vahendid, töövahendid siis, jah. Nii, aga läheme siis traigiga edasi. No kui te kuulsite, meie meeskonda kuulusid siis 8 poissi. Nendeks olid siis Johannes Martin Saar, Andru Tops, Rikko Teppu Teppan, Sten Brillus, Mairo Org, Jürgen Ilves ja 2 koolivilistlast, Elar Niglas ja Mikk Ludvi. Meil oli siis 3 juhendajat. Tarmo Must aitas siis meid joonistega ja projekteerimisõpetusega. Rait Saar siis traigi kokkupanemise ja töövõtete õpetamisega ja Anneli Tumanski kodulehe haldamisega, filmi, fotode ja teooriaga. Nii, et sellest ratas natukene aimu saati, mis juhul see välja näeb, siis võtke lahti koduleht laheasivaatsa.weebly.com ja siin näete siis pilt, näete pilte sellest, mis suune see ratas välja näeb. Ja eesmärgid, miks me üldse seda ratast tahtsime ehitama hakata? Ratast tahtsime ehitama hakata sellepärast, et saad uusi teadmisi projekteerimises uue programmiga Autodesk Inventor ja saad uusi teadmisi projekteerimises ja saad uusi tööoskusi keevitamises, ketaslõikuri, töövahend ja erinevate töövahendite töötamisele.
ja kaasada lapsevanemaid ja ettevõtjad kooli õppetöösse ja tegemistesse ja arendada nii Väätsa noorte leiutajate klubi tegevust. Ja Rait Saar oligi siis ühe meie meeskonna liikme lapsevanem, kes aitas meil seda kõike läbi viia. Ja kaasasime ka ettevõtte jalaks, kus me siis selle ratta valmis ehitasime ja kus lapsevanem töötab. Nii. Töövahendid siis projekti tegime koos Ivar Musaga, Autodesk Inventoriga ja filmi iPadiga ja monteerisime Windows Movie Makeriga. Seosõppekavaga kolmanda ja neljanda kooliastme tehnoloogia ja tööõpetus, joonestamine ja projekteerimine. Töökäik. Õpetaja tutvustas meile HITSA konkursi laheasi. Otsustasime kuue poisiga 6. kuni 9. klassini sellel osaleda ja ehitada kolmerattalise ratta Trike. Meiega liitus ka kaks vilistlast. Kuigi Trike on ka varem ehitatud, siis tahtsime endale selle just otsast lõpuni ise teha projektist teostuseni. Tööülesandeid me ei jaganud, vaid kõik poisid said teha läbi kõik tööetapid. Projekteerisime arvutis, torumaterjali lõikamine, metallilõikujaga, keevitamine, lihvimine, ketaslõikuriga, kokkumonteerimine. Õpetaja Anneli Tomanski pildistas ja filmis ning aitas filmi kokkumonteerida. Tema juhendamisel tegime kodulehe ja teoreetilise osa töö tutvustuseks. Töövalmimise lugu. Ühel laupäeva hommikul ei maganud me kaua, vaid võtsime plaani ehitada valmis projekt Trike. Selleks viis Johannes Martin isa meid oma töö juurde, kus ehitus algas. Võtsime kodunt kaasa mõned vajalikud asjad, et lõunaks veidi toidumoona, sest tööpäev tõotas tulla pikk ja töine. Siin näete ka pilte, kuidas me läksime siis sinna jalaksisse. Enne seda aga olime valmis teinud ratta projekti ja joonised Tarmo Musta juhendamisele programmiga Autodesk Inventor. Selleks tuli Tarmo kooli ning tutvustas programmi, millega hiljem tema juhendamisel projekteerima hakkasimegi. Projektid salvestasime PDF ja JPG formaati, et neid kodulehele üles laadida. Samuti tegime sellest 3D-versiooni, mille embed koodiga üles laadisime. Siin näetegi pilte, kuidas siis Tarmo Must juhendab meid selle programmiga. Siis hakkasime Trike ehitama. Kui enne veel, kui töö algas, tuli laua taga töökoosolek maha pidada, keskus ja kuidas midagi tegema hakkab. Kõigepealt tutvustas Rait Saar meile töökäiku. Ta rääkis meile ohutustehnikast ja töövahendite käsitlemisest. Panime tahvlile kirja tööetapid ja vajalikud materjalid. Esimese tööna lõikasime metallilõikuriga proovimaterjali. Seejärel tegime proovikeevitamist, et päris hästi välja tuleks. Lihvisime tükkide lõikeäred siledaks. Rait selgitas, kuidas keevitustäkked ära viilida ja õpetas, kuidas ketaslõikuriga keevitust siledaks lihvida. Siin näite ka pilti, kuidas me siis keevitasime ja lõikasime ketaslõikuriga. Siis seejärel keevitasime kokku päris töö metallosad. Peatelje sellele istme. Kui kõik detailid valmis, hakkasime Trike kokku panema. Ette panime kaks ratast, taha ühe. Ratas sai küll valmis, kuid mitte päris. Proovisõitu sellega teha, aga juba saime. Hoog tuleb sisse lükata, käepidemetes saab pöörata. Hoog pidurdab ise maha. Siin on ka film sellest Trike sõidust. Et aga ilus välja näeks. Võtsime selle uuesti lahti ning viisime värvimist Tšehhi. Seejärel panime Trike taas kokku ning listmetele pehmed listmekatted. Sai tõeliselt omatehtult lahe asju. Siin on film, kuidas me Trike kokku panime koolis. Mm.
mida tööst õppisime. Sellele töö tegemisel saime palju uusi teadmisi ja tööoskusi. Õppisime uue veebipõhise töövahendiga projekti tegema. Samuti õppisime, kuidas keevitada, ketaslõikuriga keevitusi siluda, ratas kokku ehitada. Saime ka meeskonna töökogemuse, kuidas omavahel tööülesandeid jagada, kuidas ühte ja sama asja koos teha. Meil on väga vahva meeskond. Millist probleemi lahendasime? Kuna poiste tööõpetuse tunnis ei ole võimalik kõike töid teha töövahendite ja materjali vähemuse tõttu, siis sel moel saime tunni väga huvitavaks teha. Viies tunnis läbi klassiruumist väljas, õppides igapäevaselt vajalike töövõtteid vastavaid tööristu kasutades. Samuti õppisime projekti tegema profi töövahendiga Autodesk Inventor ja mis ka väga hästi kaasasime oma õppetöösse lapsevanemaid ja ettevõtteid. Miks on töö innovaatiline? Projekteerimiseks saime kasutada programmi Autodesk Inventor, mida kasutavad oma igapäevases töös tootearendajad ettevõtetes ja samuti tööriistu, mida tavaliselt tööõpetuse tunnis kasutada ei saa. Samuti oli see koolimajast väljas tund, kus saime ise valmis ehitada oma projekteeritud asju, mida hakkame edaspidi igapäeva elus kasutama. Täname lapsevanemat Rait Saar, projekteerijad Tarmo Musta ja AS Jalaksi töötajad, kes ka laupäevasel päeval tegelesid ja meile palju uusi põnevaid asju jagasid. Nii, ja see oleks siis Traigi kohta kõik. Ja kas vahepeal on tekkinud küsimusi? Hetkel veel seda võimalust ei ole, aga kindlasti seda saab teha, et talvel sõita rattega. Varju pole nüüd mõelnud eriti, et kas ehitada või mitte. Ja me nüüd kas selle aasta lõpus või järgmise aasta alguses soovime siis saada rahastust mootorile, et siis saada rattaga kiiremini sõita ja lisaks siis ka pidurid peale lõpuks. Nii et jah, praegu ta ei ole veel mõeldud ratte talvel sõitmiseks, pigem sellise sooja ilmaga ja praegu ta on rohkem nagu kondiaurumobiil, nii et mootor alles tuleb. Aga pildid, Mihkel, on lahesi kodulehel olemas sellest traigist ja kohe üleval. Nii päris traigi pildid kui ka projektid. Ja pildid on seal olemas. Nii et see oli siis selline poiste hästi vahva ettevõtmine, et kui me räägime, et poistel on koolis igav, siis oli see. Nii, Liina küsimus, kas selle programmiga on kavas midagi muud ka teha ja kas selle programmi kasutamine oli teile ka keeruline? Hetkel me selle programmiga enam midagi ei tee, sellepärast, et see on tasuline programm ja see on väga kallis programm ja me saime kasutada ettevõtte programme, kuna lihtsalt lapsevanem töötas seal. Küll aga saame me sellele mõelda võibolla järgmisel aastal, aga endale soetada seda on jah väga kallis. Et kui nüüd on selline võimalus näiteks ettevõttes veel olemas, siis kindlasti, aga teine küsimuse pool, kas see oli ka teile keeruline, ma annan äkki poistele vastata. No suhteliselt keeruline ei olnud, kuna meid ikkagi suuresti aitas Tarmo Must, kes meile õpetas seda programmi ikkagi nii palju kasutada, et me saaksime selle traigi sinna valmis teha.
Nii, kas on selle traagi kohta veel küsimusi? Kui ei ole, siis meil oli üks põnev asi veel. Ja see oli laadimispink. Ja annan siis sõna uuesti Stenile, kelle idee ja teostus see oli, nii et tema räägib, miks ta seda siis tegi ja kuidas ta seda tegi. Jälle, et seda kõike tööpilte näha ja kavandid näha, siis minge kodulehele laheasivaatsa.weebli.com ja sealt valige siis alalink laadimispink. Et kohe alguses näetagi siis 3D-s välja printituna pinki joonist ja siis näete ka päikesepaneelide pinki, mis on kavandatud päik pingile. Tööjuhendajaks oli Anneli Tumanski, kes aitas kodulehte täiustada ja jooniseid aitas teha Mirko Aras. Eesmärk oli luua pink, mille asuvad päiksepaneelid, panevad energiat pistikusse, kust on võimalik laadida erinevad elektroonikavahendid ja millel on internetiühenduse võimalus. Kasutada uusi materjale ja saada uusi projekteerimisalaseid teadmisi. Kasata koolitöösse uusi partnereid ettevõtete näol, aktiviseerida väetsa noorte leiutajate klubi tegevust. Joonised tegime programmiga SolidWorks filmi iPadiga. Montaas Windows Movie Makeriga ja välja printisime 3D-s printeriga 3D printer K2800 seos õppekavaga. Kolmanda ja neljanda koolisme tehnoloogiõpetus ja füüsika ning arvutõpetus. Töötutustus õpetajatustus tunni SITSA konkursi lahe asi, millest otsustasin osa võtta. Kuna kasutan ise väga palju nutiseadmeid, siis vahel juhtub, et seade saab kõige vajalikumad hetkel õues olles tühjaks. See tõttu tahan lahendada probleemi, et ka õues oleks ilmalik nutiseadmeid laadida. Nii tehkiski mõte luua laadimispink. Kujult on pink kuuekandiline, mille igal küljel on väikese paneelid. Kui paneelid toodavad ühel pingil asuvast pistikute jaoks liiga palju energiat, siis saab seda jagada ka teistele õues olevate istumispinkidele, kus saab samuti seadmeid laadida. Kuna meie kliimas sajab palju vihma ja lund, peab olema materjal veekindel. Seega kasutan pingi valmistamisel prügist toodetava plastmaterjali, mida toodetakse mäos asuvas ettevõttes Plastrex. Materjal ei mädane, ei ima niiskust, on lihtsalt puhastatav. Talub hästi ilmastiku. Materjal on toodetud koduse ja majapidamise plastijätmetest. See on ka keskkonnasõbralik, aidates nii vähendada meie keskkonda saastavate jäätmete hulka, andes eile optimaalse kasutusala ja säästes väärtuslikku puitu. Välikeskkonnas peavad ka pistikud olema veekindlad. Sellest kasutan kaitsekaanega ja vähemalt IP67 niiskusastmega pistikuid. Arendame tööd edasi ning loodame pingi päriselt valmis ehitada. Päikese paneelide jaoks küsisime rahaprogrammist tooandja ning toorainega aitas juba prototüübi ehitamiseks ettevõtte Plastrex. Miks on töö innovaatiline? Töö on innovaatiline, kuna kasutame pingi ehitamiseks prügist toodetava plastmaterjali, mis sobib hästi välitingimustesse. Väikese paneelidest energiat toodetav pink on ainulaadne nii Vabariigis kui kogu Baltikumis, kuna mul ei ole teada, et sellises materjalides väikese paneelidega pinki oleks varem mehitatud. Mida tööst õppisin? Sain teadmisi uutes materjalides väikese paneelidest, samuti elektrialaseid teadmisi. Töö loomisel lõimisin erinevaid õppaineid, nagu füüsikat, arvutõpetus ja tehnoloogia. Koostöö juhendajaga laabus hästi, kuna oleme juba pikaaegselt koostööd teinud. Jooniste tegemisel aitas kaasa kooli vilistlane ja TTÜ üliõpilane Mirko Arras, kellel sain uusi teadmisi programmiga SolidWorks töötlemisel. Probleeme ei tekinud, kuna saime kõik küsimused oma vahel koheselt läbi arutada. Ja siin selle lehekülje kõige all näete siis pilte, kuidas me programmi õppisime kasutama ja kuidas me siis ka välja printisime 3D-s selle mudeli. Nii, siin oli jälle väga tähtis osa see, et
koolil olid... Ja koolil olid partnerid Vilistase näol, kes õpiti ette öös ja kes, kellel oli väga hea meel, et ta sai kooli aidata ja ise ta sai ka kogemusi ühe printeri kokkupanemisel. Ja jällegi koostöö ettevõttega, kelle omanik on siis ka meie endine kooli Vilistane ja kes siis prototüüpi ehitamiseks oli väga lahkelt nõus. Materjali andme, see materjal on ka meil olemas, nii et ootamas ainult vaba aega, kui poisid siis saavad alustada selle pingi ehitamisega. Ja hooaega on meil siis, hooandjasse on meil siis vaja vaid kirjutada projekt, aga praegu on nii kiire olnud kevadel, et pole seda aega olnud, aga me sellega hakkame varsti ka tegelema. Üks küsimus on küll siin, mida meie käest selle pingi kohta on küsitud, aga mitte siin praeguses seminaaril, aga on küsitud turvalisuse kohta, et kuidas me tahame seda pingi kaitsta. Just päiksepaneelide lõhkumist kaitsta. Ja see on küll üks küsimus ja ilmselt me paneme ta koolimaja taha, meil on ilus mõisapark, ja koolimaja taga on valvekaamerad. Ja see on üks võimalus, et seda kaitsta, nii et kui on vaja laadida, siis õues olles mitte majade vahele ei pane siin, kus lapsed mängivad ja on ilus mängu väljak, vaid koolimaja taha, kus on siis valvekaamerad, et ehk see siis hoiab ära ka sellise lõhkumise ja vandaalitsemise. Ja Liina, aitäh! Hästi läbimõeldud tööõppekava lõimimise kohalt loen ma sinu käest. Et selline põnev idee oli siis Stenil, aga nüüd me võib-olla räägiksime natukene aega ja räägiksime ka veel ühest huvitavast ettevõtmisest, mille asutajaks on jällegi Sten Perillus. Räägime natukene oma televisioonist. Et seda on võib-olla naljakas mõelda, aga Väätsal on nii-öelda oma televisioon, ehk siis Väätsa televisioon ja Facebookis on Väätsa televisioonil täiesti oma leht olemas, nii et võite minna ja laikida seda lehte ja vaadata, mida siis Väätsa televisioon on teinud. Nii, aga ma annan sõna siis Stenile, kust see mõte tuli ja mida sa selle raamast teinud oled? Ole hea! Mõte tuli siis algatada selline asutus nagu Väätsa televisioon, tuli mõte sellest, et ükskord käisime siis Comenius projekti raames ERR-i Kesk-Eesti korrespondendi juures, Olev Kingi juures, kes tutvustas siis oma tööd. Et tutvusel natukene tema tööga ja siis selle lõpus, peale väikest tunniajas koolitust, siis Olev Kingi ütles, et kes soovib tema juurde hiljem õppima tulla või nagu vaatama, täpsemalt, mis tema teeb, et siis võtta oma ühendust ja siis mina koos oma sõbraga võtsime ühendust ning siis käisime seal ära ja siis mõtlesime, et aga miks mitte meie ei võiks näiteks niimoodi teha ja siis tuligi mõte luua selline televisioon, et teeme siis YouTube keskkonda, teeme videosid, võite vabalt siis vaadata, kirjutada YouTube otsingusse Väätsa televisioon ja siis leiate selle sealt. Et videosid me teeme siis erinevatest Väätsal toimuvatest sündmustest, huvitavatest inimestest ja huvitavamatest tegemistest. Et hetkel on meie nagu päris suure edu saatnud, et üllatavalt palju vaatajaid on nagu meie Väätsa valla mõistes. Ja lisaks saime siis Järva maakond premeeris meid, et meil anti tänukiri, et me oleme Järva parim noorte algastus, mis oli iga väga suur üllatus. Ja küsige julgelt, kui selle kohta veel küsimusi on. Lisaks on siis meil siin Väätsal oma stuudio, kus me teeme siis erinevaid filme ja põhimõtteliselt stuudio, siis meil toimuvad meeskonna koosolekud ja videode monteerimised
Ja üks video on vist ka seal stuudios tehtud aastalõppu video. Ja aastalõppu videos siis käisid meil külas erinevad persoonid nagu Järvama maavanem, Väetsa vallavanem ja siis kohaliku jalgpalliklubi treener. Et kui on küsimus, siis võite küsida. Ja lisaks me siis filmime igasugused erinevaid kooliüritusi ja lisaks ka pildistame. Küsimusi selle teema kohta pole, siis läheksime edasi ja oleme vastan siis Liina küsimusele, kas koolis ka televisiooni saateid näeb vahetunnil. Väetsa kool just nüüd sai endale sellise teleka siina peale, kus on siis võimalik vaadata erinevad pilte. Hetkel me pole veel seda võimalust kasutanud, aga hea mõte. Ja Eve küsib, kui suures mahus saateid teete nädalas. Me nagu sellist formaati ei olegi mõelnud välja, vaid lihtsalt, et kui üritus tuleb, siis me filmime, et sellist asja ei ole nagu, et sellel nädalal me peame ühe uudiste saate valmis tegema. Et sellist kokkuvõttavad saadet pole, lihtsalt iga ürituse kohta on meil siis väike videoklipikene, et jah. Ja lisaks, mis selle Väetsa televisiooni kohta veel lisada, et tegime siis ka koostöölepingu Väetsa vallaga, kus oli siis kirjas, mis üritusi me peame filmima, mis peavad kohustuslikult filmitud olema. Ja siis selle lepingule kaasnes ka selline asja, et kui me kõik need asjad puhti korralikult ära täidame, filmime kõik asjad üles korralikult, siis me saame enda televisiooni uut tehnikat. Ja Väetsa vald on kindlasti meil väga palju ka toetanud. Nii, kas on veel küsimusi? Mariliisi küsimus, kas poisid said hindeid erinevatesse ainetesse, millega projekt oli seotud, siis ütlen ausalt ei saanud. Kuigi tööõpetusse võib vabalt neid hindeid panna, aga tööõpetusõpetaja ei olnud antud traigiga seotud ja ka mitte lahedaise konkursiga. Ja siis nad tegid seda täiesti oma vabast tahtest ja vabal ajal, täiesti omast huvist. Nii et see on ka suur pluss, et alati ei olegi hinne see stiimul, vaid just see, et poisid tahavad teha ja neil on huvi olemas. Nii, Liina küsimus. Mind huvitab ikkagi erinevate inimeste jalgade reguleerimise võimalus. Ilmselt siin on mõeldud siis traiki. Kas te poisid oskate sellele vastata? Praegu seda reguleerimise võimalust ei ole. Ja et ta ei ole, ta on ütleme poiste selline esimene ja esimene linnukene, et
istmereguleerimisvõimalust veel ei ole, nii nagu tavaautos on. Ja, aga see on täiesti arenemise koht, nii et kui nad kunagi uut ehitavad või edasi tahavad tööd arendada, siis miks mitte. Nii et praegu on esimene mõte traigile siis panna peale pidurid ja mootor, nii et sellega siis tööjuhendaja lapsevanem siis ka tegeleb. Ja. Päikese paneel ei tule sinna auku, vaid päikese paneel tuleb pingi külge. Nii, Facebooki lehekülg. Väätsa televisioon. Saab Facebookist vaadata Väätsa televisioon. Nii ja laadimispingile nad tulevad sinna ääre külge, lõunapoolse ääre külge ja soovituslikult 43 graadise nurga alla. Nii, Annika Kallasma küsib ka hinnete kohta. Ja see kord poisid ei saanud hindeid ja ei olnud üldse seda probleemi, nad tegid seda oma huvist ja kui suur on TV meeskond? TV-s on 8 liiget. Nii, õuesõppe klassist me ei veel ei rääkinud. Ja aga seda te näete, seda saate näha laheasivaatsa.veebli.com lehelt. Annan poistele mikrofoni üle. Madli Leipoki küsimus. Et mis olid meie jaoks siis rasked asjad. Ma arvan, et üldiselt need tööd, mis me tegime, et alguses see plaan, mis oli nagu teha, see oli nagu lihtne, et need projektid kokku panna, et just see teostus, et just kui me tegime selle animatsiooni ise, panime kokku kõik filmid, traigi ehitasime kokku selle firmas, et ma arvan, see oligi kõige raskem, seal me vajasime kõige rohkem juhendamist. Minu jaoks siis kõige keerulisem oli nende projekteerimisprogrammidega töötamine, eriti veel eriti mul, just et see rõhkab mul, et ma pole eriti kokku puutunud, et AutoCAD oli suhteliselt raske programm, mida ma nüüd õppisin kasutama. Ja et kui veel TV-st küsida, siis et praegu meil käib siis Facebookis üks suur jagamis. Noh, ühesõnaga hetkel me otsime endale sponsoreid. Et kui keegi teab, siis või keegi tahab meie sponsoriks tulla, et siis alati võite meile kirjutada, et hetkel me oleme teinud koost. Hetkel me teeme siis koostööd pitsakeoskiga, et praegu on Facebooki lehel jagamisüritused, jaga seda fotot ja siis pead veel meie Facebooki lehele like andma. Et jah, see oleks kõik praegu televisiooni kohta. Nii vastus Annikale hinnete pärast. Ja ongi koolis just nimelt koolitundides teevad nad ikka oma ette nähtud asjad ära ja väljastpool kooli teevad seda, mis neile meeldib. Nii, Liina leidis televisiooni üles, väga tore.
Nii, ma loodan, et Madri Leikop sai vastuse poiste kommentaaridest. Mis oli nende jaoks kõige keerulisem nende tööde tegemise juures? Jah, Annika, tõesti meil on selline väga vahva seltskond ja selles meie koolis tõesti on selline seltskond, kes tahab teha ja kes teevad ja kes organiseerivad. Ja töövõtustundides on meil ka superlahedad tegevused ja nad õppivadki läbi kogemust, aga töövõtustundides nad teevad teisi asju. Meie lihtsalt praegu rääkisime nendest asjadest, mida me tegime konkursi tarvis. Ja päris töövõtustunnid on ka seotud erinevate teiste õppeainetega. Nii et see oli lihtsalt väike lisategevus neile. Ja Liina, juuta lõpupoole natukene paremaks läks, aga see, et poisid esinevad ja saavad sellise kogemuse, see on ka väga hea kogemus neile. Et kui teil on meil küsimusi, võite küsida natuke aega ja jaa, õpetajad toetasid, direktor oli meil väga toetav, lapsevanemad elasid kaasa, nii et me saime väga palju positiivset tagasisidet nende tegevuste kohta. Jaa, neid toetatakse tõesti igakülgselt. Nii et meil on väga tubli noorte leiutajate meeskond. Siin ja muidugi peab ütlema, et poiste kõrval on ka tüdrukuid, kes osalesid ja tegid ja toimetasid ja kes näiteks veebipõhiste töövahenditega teevad igasuguseid asju. Nii et on ka huvilisi tüdrukuid. Nad ei tee küll tehnoloogia asju, küll aga ja siis veebipõhiste töövahenditega erinevaid mänge ja filme ja materjale kokku. Aga tore, et te küsite ja ja kindlasti võite Väätsa TV-lehte, Väätsa televisiooni lehte, siis Facebooki lehte ka oma koolides tutvustada, mida meie ettevõtlikud noored inimesed teevad. Aitäh, Piret! Aitäh teile kuulamast, aitäh teile kaasa mõtlemast ja aitäh küsimast. Ja tehke Liina omale ka televisiooni, antke meile ka teada, laikige meid ja meie laigime siis teid. Kadedus on alati hea asi, eks ole, kui see on edasi viib jõud. Väga vahva. No nii, siis on ju tore, kui Väätsa poisid on selles osas pioneerid ja teised kaasa tulevad. Ja aitäh, Rita, õnnesoovide eest ja meil ootab tõesti ees suur töö, aga põnev töö, nii et tegeleme sellega. Ei seda Mariliisile vastus, ei seda ei tasustatud eraldi. See on kõik ringi tasu sees. Mina juhendan siis Edwinning ja projektide ringi, et see on siis sellise ringi tasu sees, aga eraldi tasustamist ei olnud. Ja veel olen ma koolis ka IT tugi isik, et noh, ükskõik mis, kuidas siis arvestada, aga võibolla siis ka IT tugi isiku tasuses või mis iganes, aga eraldi tasustamist ei olnud, jah. Aitäh teile kuulamast ja kaas elamast.
Ja aitäh Mihkel tehnilise toe eest!